Hallelujah.
Inkosi inginike amandla okukhuluma njengomfundi ohlakaniphile ukuze abadangele ngikwazi ukubazilamisa ngezwi lomusa. Imihla ngemihla ikhaliphisa izindlebe zami ngilalele nje njengomfundi. Inkosi uNkulunkulu ivule indlebe yami, mina angihlubukanga, angihlehlanga, nganikela umhlane wami kubashayi, nezihlathi zami kwabangidonsa ngesilevu. Ubuso bami angikucashisanga kwabangimkhulayo, lapha kwangikhifela ngamathe. Inkosi ingumsizi wami, ngalokho-ke anginakudumala. Ngalokho ngenza ubuso bami bube njengetshe elilukhuni, ngiyazi ukuthi anginakujabha. Yiwo amazwi enkosi esifundweni sethu sokuqala. uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? Elohim
lefeng ba Modimo, ha a ka a ikopola boholo ba hae ba ho lekana le Modimo. Empa o ile a inyenyefatsa ka ho inkela boleng ba lekgoba le ka ho iketsa ya tshwanang le batho. A inkela sebopeo sa batho bohle. O bile a ikokobetsa, a ba ya mamelang ho isa lefung, le hona lefu la sefapano. Ka baka leo, Modimo o mo phahamisitse, o mo file lebitso le hlomphehang ho feta a mang kaofela, hore ha ho bolelwa lebitso la Jesu, mangole ohle a khumame mahodimong, lefatsheng le botebong ba qalo ya batho. Le maleme ohle a bolele hore Jesu Kriste ke Molemo, mme ka hona Modimo Ntate a tlo Kristo. Ke leo lentswe la Modimo tseleng ya rona ya bobedi.